mwabyumvise. Mpwemu akora mu buryo bune. Hariho uwo mpwemu w'umufasha akurongora kukumenyesha, mbere akora muri we wakumenyesha ko uri umunyabyaha, akakwigisha kubyihana, mbere akaguha no kubitsinda. Mwabyumvise. Urashobora guhabwa mpwemu w'umufasha mugabo utarahabwa umubatizo, kuko ababigishwa mubonye ku munsi wa Pentekote barabatijwe mugabo bari basanganywe mpwemu w'umufasha. Yaratwemereye kwazoturani, Mpwemu Yera yaratwemereye kwazoturanira, Mpwemu Yera ngo twaraguhawe, muri Nagarebu ingo kuko twaraguhawe ingo, Mpwemu Yera ingo twaraguhawe ingo, ayeye Mpwemu Yera yaratwemereye kwazoturarira, ay muri uru rugendo yaratwemereye kwazoturarira, tugumbirane mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ibi bintu tuvuze nivyo nawe utabivuze bugiye yaratwemereye ko azoturari, kandi urumva naho utabivuze azoturari. Yesu nashimwe. Namambwira abantu turi imbere y'Imana ikintu cyose kihaca wigiye gufashwa n'ikintu cyose kihaca, kubera ko Mpwemu Yera ni wadusanga mu ntege nk'akaduha inkomezi. Mpwemu Yera ni waturemesha twihebuye, ukazomba karirimba kariko kararirimbirwa muri wewe wari mu gihe kibi, uzumenye ko ari message izanwe nande na Mpwemu Yera. Yesu Kristo nahabwe icubahiro. Ishengero canke kuba turi ngaha byakozwe na Mpwemu Yera. Ubusanzwe nta kintu wewe woronka ukora ngo wemeze abantu ko ari abanyabyaha, ko ari abantu twamatubwira ati wotunganye nje nta byaha mbese, ariko Mpwemu Yera n'ikigabo kinini arakiriza kikarira atamuntu abikoze. Mpwemu Yera niwe wenyene adushoboye. Vuze gute? Iri umuntu aragoye mugabo Mpwemu aradushoboye. Abisirayeli imiliyoni zirenga 3 baguye mu bugaragwa kubera batagirana. Byakozwe n'intumwa. Chambere ku murongo wa 4 dusome tunyarukije mu izina rya Yesu. Yakoze intumwa 1:4. Maze akoranye nabo arabihanikiriza ngo ntibave Yerusalemu, atariko murorere isezerano rya data iryo mwanyumvanye, kuko Yohana yabatirisha amazi, ariko mweho mu minsi itari myinshi muzobatizwa nande. Igice ca 2 ku murongo wa 1. Kuza kwa Mpwemu Yera. Umunsi wa Pentekote ushitse, bose bari bakoraniye ahantu hamwe, hazi igihinda kivuye mu ijuru giturumbuka mu guhuta k'umuyaga w'inkomezi bikwira hose mu nzu bicayemo, hababonekera ibirimi vyigabanganije nk'ivy'umuriro bibaja kumwe, bose buzuzwa nde, batangura kuvuga izindi ndimi uko Mpwemu abahaye kuzivuga. Ibyakozwe n'intumwa 19. Umutwe w'ijambo uvuga ngo abigishwa bandi mube mubanguka, abanagari babwirizwa kubanguka ko twe twahamagara ko babasoma, sivyo? Turaba abaki bo muri inde, kandi vyongeho turabanaga. Ego dusome
maze Apolo akiri Korinto, Pawulo aca mu bihugu byo haruguru ashika muri Efeso, asanga yabigishwa bamwe, arababaza ati mbega mwarahawe Mpwemu Yera igihe mwizeye? Baramwishura bati ntitwari bwanavyumve biko Mpwemu Yera yatanzwe. Arababaza ati none mwabatijwe umubatizo ki? Bati umubatizo wa Yohana. Pawulo ati Yohana yabatije abantu Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, abarira abantu ko bakwiye kwizera uzoza hanyuma yiwe ni Yesu. Babyumvise batizwa mu izina ry'Umwami Yesu. Pawulo amaze kubarambika ku biganza, Mpwemu Yera baza ko bavuga izindi ndimi, bavugishwa n'Imana. Abo se bari abagabo nk'icumi n'aba. Hanyuma Mpwemu Yera arakenewe umuntu wese. Avyumvise? Mpwemu Yera mu mvugo imwe agereranywa na extrait de naissance. Extrait n'urupapuro rw'iki? N'urupapuro rwerekana ko so yagize gute? Yakwandikishije. Kandi uriya muntu abivuze neza. Yagize gute? Yakwemeye, yemanze kuri umwana. Bibiri ivuga ko dushingirwa intahe n'ibyabona bitatu. Icambere ni iki? Icambere na maraso, icya kabiri, icya gatatu. Bibiri yarivuga ngo intahe ishinzwe n'ibyabona bibiri canke bitatu. Ibwizwa kwemerwa. Mbere ngo abo bantu babiri canke batatu bo kwicisha n'umuntu nta ningaruka kuko bari batatu. Ubwo rero twanyuze mu maraso igihe twaza mu ishengero, sivyo? Hari umuntu atabwiye ngo amaraso Yesu akweza. Twayanyuzemo, turangije duca mu mazi. Hari umuntu muri mwebwe atabatije kandi mu mazi menshi. Umuntu atarabatizwa mu mazi menshi agira mwese mwarabatijwe mu mazi menshi. Ijya ni etape igira kabiri. Etape igira gatatu ni hehe? Ni Mpwemu Yera. Ngiye kuvuga hariho abantu bahawe Mpwemu Yera batazi ko bamufise. Hari n'abandi bibaza ko bamufise kandi batamufise. Turafise ingorane muri iki gihe cacu mw'ishengero, kandi Imana niyo yatanga ibihe byiza tuzobisobanura nkuko Mpwemu Yera azobiduha. Abantu bazi ngaha, ndazi benshi muri mwebwe harimo abantu bibaza ko batagira Mpwemu Yera. Nta muntu aguma asaba ngo mana Mpwemu Yera, kandi hari igihe umusaba umufise. Urakuba wicaranye n'umuntu ukabona arafashijwe agaca avugishwa, avuga ati niko jiwe harigera intuze ya Mbisake bayibajije ati kubera iki wewe mu kubika ubanza kwikubika? Ati ndavyiyumva. Hanyuma wewe ushobora kuba ivyo bintu atavyuragira gute? Uriyumvamo, ukaca wibaza ngo nta Mpwemu Yera ufise kubera bavugishwa wowe ntugire gute? Ukaza wumva umuntu avuze ngo nerezwe, numvise, Imana yambwiye, narose. W'ivyo bintu kabihiga ukabibura, ukaca uvuga ngo nta Mpwemu Yera ufise. Reka ndababarire ikimenyetso ca mbere cerekana ko umuntu yahawe Mpwemu Yera: aca bugufi, akunda kwihana. Mwavyumvise? Nico kimenyetso, kandi umuntu azi kwihana Imana ntishobora kumukengera. N'umuntu yama yumva atsindwa, n'umuntu akanda akunda no kugirwa inama, n'umuntu yoroshe, ijambo ryose rivuzwe riramuraba. Bavuze abantu babi yumva yoja kwihana ati Imana imbabarire ndi mu. Nta muntu yemera ko ari mu batavyemejwe nande na Mpwemu Yera. Umuntu rero azi kwihana naho utazovugishwa uzoja mwijwe, kuko itanguriro ry'ubutumwa bw'isezerano rishasha buvuga ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Ivyo vyata umuntu azi kwihana Mpwemu Yera acamuzana. Nta n'umuntu ava mu byaha atazanwe na Mpwemu Yera. Mpwemu Yera ni wagenda agatera ubwoba umuntu akamwereka ibyaha n'ingaruka yavyo, akamufata ugakana akamuzana ku bakozi b'Imana. Ahejeje kwatu wa Mpwemu yamuzana, kubera uwo muntu akubuye aca mwinjiramo. Ni Mpwemu rero yitwa umufasha, si umubatizo. Ko Mpwemu Yera akora mu buryo bune. Mwavyumvise? Mpwemu akora mu buryo bune. Hariho uwo Mpwemu w'umufasha akurongora kukumenyesha, mbere akora muri we wakumenyesha kuri umunyabyaha, akakwigisha kuvyihana, mbere akaguha no kubitsinda. Mwavyumvise?
urashobora guhabwa mpwemu w'umufasha mugabo utarahabwa umubatizo, kuko ababigishwa mubonye ku munsi wa Pentekote barabatijwe mugabo bari basanganywe mpwemu w'umufasha. Irende Mpwemu Yera aba umufasha abashoboza kuguma i Yerusalemu. Mwibuka iminsi 2 gusa Yesu apfuye baciye basubira hehe kuroba. Byasaba mpwemu w'umuki umufasha kugira barorere iki isezerano rya data. Abahumekera ko hariya muri Yohana muzobibona baca baronka resistance. Mpwemu Yera yarabaje kujya mubatizuje wazananye n'umuriro. Ujya muriro washoye kuba transforma kugira ngo bashore kubiki ivyabona. Uburyo ubwo n'uburyo bwa kangahe bwa kabiri. Uburyo bugira gatatu uburyo bwitwa kuzuzwa. Mora muzobisoma mu byakozwe n'umuhariya mu bice 4. Petero na Yohana bahagurukije ikimuga mu bice 3 baca babapfunga bavuye mu ibohero, baca basenga isengesho rimwe bavuga ngo data buja we. Mwavyumvise ukirambuye ukuboko. Mwavyumvise bimenyetso n'ibitangaza bigire gute bikoreke mu izina ry'umushumba wawe Yera Yesu Kristo. Aho bari ngo haratigita baca buzuzwa nde? Umuntu nashobora kuzuzwa atabatijwe. Umuntu yahawe Mpwemu Yera umufasha ariko iyo ngazi ntazigera yuzuza. Basi mu gisoda umuntu yinjiye uwo munsi babita gute omudotrupe irya pete basi twiteritoye. None ujya sumusoda umumajoro sumusoda ajida majoro sumusoda umu officier sumusoda general sumusoda colonel sumusoda. Nuwo muntu n'umusoda kubona umukristo yahawe nde Mpwemu Yera. Mugabo ari intambara togwa kuko yarahawe uwumufasha wenyene kwihana no kwirinda icaha mugabo ntiyoja kugwana urugamba rurerure. Ashobora kuja gusenda abadayimoni akumva ati ndabonye wongira ninjire umuntu akacagwa ati have mawe acayirukira. Ariko umuntu yabatijwe amera kujya kwimfizi huye n'iyindi. Imfuzi huye n'iyindi bimera gute? Kimererezi kivyuriki ubona umugara niko umuntu yabatijwe muri Mpwemu Yera. Naho umukoma sinziri arashobora gusenga isengesho riko umuntu abadayimoni kubera iki si wasenga. Hariya mu byakoze mu Baroma mu bice 8 havuga ngo kuko mpwemu ubwiwe adufasha mu ntege nke zacu zose. Mbere yavuze Paulo avuga ngo kuko tutazi ko dukwiye gusenga ariko mpwemu asenga nk'uko Imana igomba niko asengera bera. Mwavyumvise uburyo bugira 4 ni mpwemu w'umukozi ashobora kuza gukorana n'umuntu sero nikigomba gukoreka aho hantu kandi atamubama. Mwavyumvise intervention rapide umuntu arashobora gukoreshwa kandi ari umunyabyaha. Mvuze gute uburyo bugira 4 bwo gukora kwa mpwemu mu muntu n'uburyo bwo gukorana na mpwemu w'umukozi. Muzobisoma Samusoni yarakoranye na mpwemu w'umukozi akaza akamukoresha arangije kaca yigira kwa maraya. Hari n'igihe yagenda ku mugezi Soreki kwa maraya Abafilistiya bakaje basanga ata Mpwemu Yera afise. Mugabo kubera mpwemu w'umukozi akaza acaza gutabara. Mpwemu Yera arangije akazi Samusoni akaca gumwuma. Yesu adutabara. Ntuzutangara ubonye umuntu yavugishijwe bikaba mwahura ugasanga yivye canke yakoze n'ibindi bintu. Ashaka kuba yakoranye na mpwemu w'umukozi aja gukoresha umuntu kandi mpwemu aragukoresha utagukoze. Mugabo umunyamahirwe mw'aba bantu 4 n'umuntu yahawe Mpwemu Yera w'umufasha binabaye ngombwa kongera akabatizwa cyangwa asubira kuzuzwa. Mugabo umuntu yahawe uw'umukozi amukoresha bitewe n'ibigira bibaho hantu. Ashaka kumukoresha ari kugira abo bantu batabagwe mugabo batabana. Uwo rero ni azovuga kuri wa munsi amubwije hariya acavuga ngo twarasenda badayimoni twararira ku meza yawe twaravugishwa ni ati ntaho negeze ngira gute rega bijya bazovuga bazoba barabikoze. Imana irutabara nirija Pahura carababaza niba bari barahiye ntavyonzi kuko umuntu mubana izo ndahiro na muri mwe murasharahira ngo kuri kwiba mwe murashabivuga ibyo abarama babivuga bacibaho
oya ntimuzize murarahira nk'uko vuga uti nukuri sivyo ntubuhejeje muracagira agatoke mukarikura ngira yabonye baciye izosi bavuga ati arahawe arabara nimba bakunda Chelsea nabyo nimba bakunda barazizi bariya mwama muvyumva Imana ishimwe ko mwe mutazikubona nimba yabonye arabafana nimba yabonye bagira gute arabara bati byaba abantu ndabarazi nta Mpwemu Yera umufasha bagira gute bafisira bati izera mwarahawe Mpwemu Yera gusa bajya abantu arabakunze Imana bahezagira bamwishuye gute iyo nkuru ugambira tuyumvise Imana ishimwe ko yaciye nabonye nibagirira neza wemba arizo mwicaranye tewe warahawe Mpwemu Yera none we waze kumubaza namba uzi kwihana uramufise mugabo byo bavyiza urushije kurondera niki n'umubatizo kuko ababigisho canke izintumwa ntibari gushobora kubivyabona batagira uyu muriro Yesu nashimye nje namaze igenda biriro byo kubatizwa arana narahawe umufasha acamira ugenda ubirondere cyanda pfuka maransenge ubundi musi umuvuga butumuhejeje kuko tuja hagimbe mukunde kwatu bugiyo watu ubumeze nk'inzu baguma bakoropa umuntu atatura ntakizwa none nzidakoropa yoza neza hanyuma hejeje kuvuga ubutumwa hejeje kudusengera dohejeje gutunganya aca arasenga arabihabwa kabisa Mana yanje uwo munsi umuntu atokwibagira muri mwebwe umuntu atibuka urugomero yabatirijwemo agira uko mwese murahiba naho mutoba mwibuka amatariki ntimwibuke n'umwaka muga urugomero ragwibuka n'umuntu yabatijwe muri Mpwemu Yera ntiyo kwigirayo bigwa aho umunsi yabatije ikibanza yarari hari gihe tubaza abantu ati wowe warabatijwe muri Mpwemu Yera yego urumva igihe nyene ngo nabatizwa kamenga Mpwemu bamukura mu mazi birashoboka ko batirizwa muri Mpwemu Yera mu rugomero bwasi bose Imana bahezagiye nta kindi kintu cogira ico kimarira umuntu atari guhabwa Mpwemu Yera ubuhawe Mpwemu Yera ubuvuye mu bisi biba vyerekanye ko urose parcelle umuntu wese afise Mpwemu Yera ndamukejura afise parcelle mu ijuru nukuri kuzima wewe ubizi neza ufite Mpwemu Yera urafise parcelle mu ijuru na wewe atabyuzi neza ukabuzi kwihana umuntu urafise Mpwemu wewe wumva ucumura ugacucumitwa wewe wumva ugenda gucumura Mpwemu akakugarura ukiri hafi urafise Mpwemu Yera humura kandi nawe utabizi neza ko muvise biracashoboka tunganya ubugingo uzurabe umunsi umuzumva kari namba ibintu biryoshe nukubatizwa muri Mpwemu Imana yanje uvuga ururimi rutari icongereza utize cyane no gufata ngo banze ngufate ngo ibintu ngo vy'amaveru oya nta maveru babanza kuba vuga ibintu Imana yanje amen Yesu nashimwe biracashoboka ni Mpwemu Yera twaye kuguma tumuriri iri shengero ni rya Pentecote bisigura iki n'umuzo wa Mpwemu Yera hari abantu dusengera hamwe na natara Pentecote kandi dusengera muri Pentecote kandi hari n'aba Pentecote dusengera mu shengero rimwe mwari mubizi ivyo murakoze dusenge mwema kubarira gute nimba umufise Mwami Yesu tugushimiye kuri umwizigirwa nta kindi kintu dufise gikomeye waduhaye mwisi n'amaraso n'amazi namwe none rero ugire na muntu wese kugira ngo ubugingo bwacu buzibwatira ikirere munafise Mpwemu Yera amera nk'icuma na sumako utamufise no ufata isumako ukashira ku rupapuro kibe ntaco vyomara turasenze Mpwemu Yera ati renovera uyu munsi n'utamufise ahabe yatira ikirere abihawe